Maremu ke hinu ɲa a ga sumen ŋa, a ga bonondini. Sumen ŋa, Alla mbatte ɲani, a wa ɲaana ti na, nandu tigiti bakka yige ŋa, a do minne ŋa, a do kappen ŋa, a ya ga ni yaxillemu bilinan kay. A wa joppene gelli fajiri ŋa na yingi, katta kiye ŋa xenne. Hibe ga ni wajibi ŋa silamin kamma, an na an cumen ŋa, an na tanga bakka hinu ŋa, kuminu ga a bonondina maxa. Bononinda hinu ku, a ya ni yige ŋa, a do minne, a do hibe ga xo ke moxon dambe ya, ku hilli moxon ŋa. Hibe nu an ga nanti, i ra wa yi haten ɲigandini, i ra wa yi noxon ŋa, i ra wa barenini bakka dullen ŋa. A do na horen xa, na horen bagandan duya, du tontaxu kille kamma. A do xa na kappalle maxun dabari. Na an kagumen kappalle maxu. Ma kagumen na kinen kappalle maxu, na sumen ɲa bondini. A do malen xa yanqayen ŋa ti du tontaxun killen ŋa. Maxa a ɲime dandu, maxa na moxo yogo di, maxa daga mane maxandi, ke su wa sumen ŋa, a wa bonondini. Xa hibe ga xo wurdun kuyun ŋa, ken nta sumana ŋa, a nta an cumen bonondini. Yo, a do xa hibe ga xo madiyun ŋa, madiyun ŋa, a ya ni kebe ga bakka, be an ga na simme do kappalle maxun ŋa, ma an ga na hoyogo wari, daxamen killen ŋa, ken ga na mugu seren ŋa, ken nta sumen ŋa, a nta bonondini. A do xa, i be ga sumen bo, ɲa wa geli ken noxon di, nan du to, nan picce, nan du hican, nan kitte lan xorendi. Yani, ken ɲa hicce gabe ɲa ba, maroxo ba. I be ga ni ho sahanti ŋa ken ni, an sumen ŋa, a bono. Xa sere be ga da ɲi misalen di, hicce nga da an ɲiya, an mandu to, ken ŋa, an kamannen ŋa, an cumen ŋa, a sahante ɲa ni, ti Alla faren digamen ŋa, kisi do neema ŋa kamma, sere be hicce nga na ɲi, an ga daga manga hicce, wa ken kamannen ŋa tuwa, sume tammontan ŋa, an cumen sahante ɲa ni. Xa sere be ga na ɲi misale na ɲi me ga da ndu hiccandi, ken ŋa an nan cumen ŋa, an na tugana sumen tammun ŋa. A wo geli ken noxon di, gubu tuge, a ga ni hijama ŋa. Xoy be ga ken moxon dambe, amma xa na horen ku. Ko misale toyinte ŋa sa xanda ku hore. Yo, tuwa ɲugo daga ken ni nanti kun xa ni gilli hinu ɲa ga sumen bondini xa soxe ŋa no ŋa. Yo, xa misale ni sere be ga na ɲi misale ni, an ga na hataji puru, an na hore kini sere yi, an na sere ndoni ti horen ŋa. Yo, i ti be ga ni hiwo seren ŋa, an na njumun kutu, an na ɲige, ken biren ŋa an na kaman, an na toyindi ke ku horen ŋa. Ken biren ŋa an na kota tuga, ken kota batendi. A ti hibenu ga sumen bonondini, a ɲa tuwarun cuwa ke mu kubenu noxon di, kunkun na sumen bondina, a ya ni horen ŋa, a ga na lada horen ŋa na bogu yaxaren ŋa, ken cumen bono, a do xa xaraxa hore, ken xa sumen bono. Ken ga ɲa waxati su ya, gelli kincigen ŋa, gelli sume ŋa xatinun ŋa. Har ya ga na ɲi misale ni sasa, ke lada hore ma xaraxaran pore ke, a ga bogu same wuturo naxati miti bane, sume ke ken koda ken bono. Sebe ga na ho dabari, gelli ku hinu benu ga di ko kundu, ku benu ga sumen kutunu. A ɲa an kamanden ta tu, an ta kite ɲa tu. Maxa an munguwa, an ga da ɲa. Maxa horsende wanda lo, ken pi noxon di, ken kamanin sumen ŋa, a sahande ɲa ni. A ga nta ga ɲa, xaraxa hore, a do ladan bore. Ken bonna moxo su, an ga kiten duba, an ta kiten duba, an mungu, an ma mungu ba. Ken ŋa, lada horen do xaraxa hore, ken ŋa na ri, sumen ŋa a bono. A di sumen ŋa farlanu ɲa na yi, a do xa gingun xa na yi, komen ŋa n xa kun tangana. Allah azza wa jalla a ti Qur'ana noxon di, sumen a yalla garun ŋa, a di kuni gingun ɲa yi, Allah gingun ŋa ni, xa maxa tintiya, xa ga yadana, xa ga dangini kun ginguya. Allah, a wa bangandin dabari xa dangani, ayanun ŋa, soron dangani, kudo, i na haqqile kita, i na kanu Alla yi. Kanu wari xado baraji.